Yuda biringanya wa mukwavu ariko Vini nawe urakavya mu kumuhamagara usigaye babuntuke kwere uwutotuka wewe yo baturutse hehe koko ahubwo uwo tukajewe yo baturutse hehe urugo gutukwa nyene kubera ku mpamvu zo katandera ugira narigeze ndaguta kwindero wewe oya ngira impamvu rero tumuvuga ko atandero ngira jewe ku mpamvu zuko wariye ruje ufituma tunganya kandi tutari kunganya twari gutsinda ariko je nene nabibabwiye bijya bintu vyo kuja mu kibuga mukagenda mwashishwe ukamenga mwaje mwariye umwana bijya bintu sivyo umupira nanze ngo bashira mu nene mu mwadutojeje mugamu ngo toje twashishwe ni wigire nko kumenga umupango twari ko we ntawo waruzi we niwe waje mu kibuga uzuratwenga none Vinicius we wo murofafa gutuka abandi kandi nawe ari go rupfapfuye duhayo makuru nawe yapfuye uruki ahubwo icyaha ca Bellingham wewe kiranoroshe Vini nawe icyaha yakoze gikomeye cyane ni iki yumvire nawe umukinyi yasumaganya afata uwundi mwizosi aramuniga ibutage gwe ahubwo Vinicius wewe n'ikibuti gitereye ahubwo muriko muratumwanya mutongana ku bintu bitumvikana kumbura mupange kuntu muza gukina na Man City Marina navyibagiye nuno munsi tuvuge ko atana umupango mwari mufise tuvuge ko atana gahunda mwari mufise ntavyo mwibuka naho twovyibagirana nitwabatsinze uragatsindwa mu mwobo mwabatsinze ryari kajya kamwe ariko n'igitsindo kamwe n'ubusa mwana nje kamwe n'ubusa mwana nje ariko nubwo tupfa kuvuga ngo Bellingham ngo cyayakoze ntigikomeye ngo nka Vinicius uyu munsi arabe ntasubire gukora irindi kosa ngo abe butukana ze gupfuma wabuvuna umuntu ho wako ubabutukana aze gupfuma babuvuna umuntu urakavuneka umugongo wakinyebetewe izo nizo gahunda mwavyukanye no munsi twe dufise gahunda yo kuraba kuntu twabakarifye ngo tuduge muri 8e de finale nawe mweko murapanga ngo aze gupfuma bavuna umuntu kana kuvunika umugongo kuvuga dida wasadundawe ahubwo je nagira ndamumenyesha umunsi agikora ikosa bakamuharuje direct muri musongati nta nivyo kurinda kubaza nyamba nabo nyene baza kwemera kumugura ariko ndakeka atawogura uruhungu guma rukora amakosa nkuko Jesus!